no ces kuv yuav coj nej los mus saib ib tug nyab Hmoob qos. Lawv noj kua txob loj loj yom. Peb kib rau cov yias me me xwb, ho cov nyab Hmoob qos no mas lawv kib kiag rau yias thawj tseg. Pem no na, nej yuav pom tias nws kib tau cov kua txob ntxim qab npaum li cas. Nws mas kib kua txob zoo nkauj ntxiag xwb. Nyob zoo os nyab. Kib kua txob puas sab thiab os. Lawv nyuam qhuav kib kiag xwb no yom, lawv nyuam qhuav kib kiag xwb paj mas li 1 nas this no xwb. Nej yuav kua txob nej yuav kib tsawg nas this mas zoo os. Pes tsawg nas this no nyab? 15 nas this, leej twg nyiam yuav mus ua nyab tau no. Ua twb hu nyab no sav lam dag li xwb, tseem yog nkauj xwb xwb na. Tseem yog nkauj xwb xwb, ua tsis tau xwb thiab. Tseem yog hluas nkauj xwb na yom, leej twg nyiam no los tiv tauj tau na. Nej saib nquag tshaj plaws. Lam dag xwb na, tsis yog hluas nkauj Hmoob qos, hluas nkauj Hmoob Xyooj na, hluas nkauj Hmoob qus qus. Ces hnub no nws tuaj xyaum kib kua txob. Nej saib keej tiag tiag. Tus thaij ces ntshe ib ce twb thawm kua txob tag li, txhav li txhav xwb. Cov kua txob ntxim qab tshaj plaws na. Cov kua txob no cov kua txob es lawv muab kib yom, ces thaum kib ib ncig ces lawv coj pais zos na, lawv muab rau ib lub niag me me ntawd zos yom, ces zos tau lawv coj los kib ces ua li cov kua txob kib nej mus noj fawm noj qhaub piaj yom. Li ntawd na, saib, ib yag li no kib 15 nas this yeej yog ntev kawg li thiab na. Puas sab thiab puas sov na? Tsis sab, tab sov sov xwb na. Ua nej saib, yawm kua txob los ntxim qab tiag tiag thiab. Kib rau taub kev lawm ces yuav tsum siv qhov cub cov nplaim taws me me li no txhawb lub yias xwb na. Koj tso loj loj ces yuav kub heev na yom. Ces yuav tsum tso me me. Tsis tau zoo li na, kuv coj peb mus kov kiag cov kua txob puas kub no. Ua cov kua txob tsis kub li os. Lub no nkig nkig lawm thiab hos, nkig nkig. Ces paj fais kom loj loj kub kub hnyiab ces lam no, kuv hnov li ntawd. Kuv coj peb mus saib hais tias cov kua txob no thaum peb kib tau los peb coj pais zos yom, ces peb coj pais ua rau fawm los rau qhov piaj zoo li cas na, kuv coj peb pais saib na. Nyob rau nram tus hluas nkauj no na. Ntawm cov lauj kaub ntawm no, xyov yog lub twg li na. Twg lub no ne, lub tom ntej no los? Lub tom ntej no, lub no na, nej saib. Ua lawv cov kua txob ntxim qab tiag tiag nej saib os. Cov no cov kua txob roj yom, kua txob roj es yog peb yus pais noj fawm qhov piaj na. Lawv muab kib lawm los ua li no na. Leej twg tsis txawj ua tsis laib thiab os. Yog twg yus yuav txawj yus paub ces yeej yog yuav tsum tau kawm na, tus tsis tau kawm thiaj paub na. Ntxim qab tshaj plaws, nej pom lub xov tooj ne kua dub dub tab nej pom kuv tus kua liab ploog xwb no nej saib. Ntxim qab tshaj plaws li. Nkawd kom tso. Ob niag nyab no kib kua txob es ua niam pog hnab kub hnyiab tag li a ne, nej saib. Ob niag nyab no tsaws kua txob kib na ha, sov li. Ib pliag niam pog sawv los mas sawv niam pog yuav yws npaum li cas lauj, xyov yuav lawv haus kua nceb txhais los xyov yuav lawv haus kua nceb pob ntsaum li lauj. Ua nkawd neb cas ua kub tau zoo nkauj kawg thiab yom. Ntawm no kib tam no yom. Yog qab tiag tiag lauj. Koj kib koj muab do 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 kom txhob ua ib thooj thiaj tsis nco pam. Zoo nkauj tshaj plaws no, yog kua txob no yom, tib txhia liab liab ntev ntev xwb. Thaum peb kib tau na yom, ces peb yuav coj pais zom, peb muab ib lub cav li ntawd zom na yom, lub cav li ntawd zom tag ces peb yuav coj los ua rau cov kua, peb yuav ua cov kua txob roj, kua txob kib puas tas kuv tsom tsom nej saib ntawd yom. Pais nyob sab tod thiaj pom koj zoo nkauj mas. Pais, pais kiag. Pais nyob sab tod ces yuav ua kua txob li, yuav ua pog kua txob li. Ces thaum peb muab kib tau los no yom, ces peb yuav tsum siv cov, ua cov kua txob tas kuv tsom nej saib ntawd yom, mas yog nej rau fawm qhov piaj noj qab tiag tiag li na. Qab tshaj plaws li, ua rau nej txoj xeev fawm nws ci ci nplua nplua, tsis tas zos los nws yeej mus nws. Na yom, ces yog tias leej twg xav paub yuav tsum tau kawm na, xav paub yuav tsum tau kawm. Yog tias nej nyiam nyiam ib yam li tus ntxhais na, tus ntxhais nws tsis nyiam dab tsi kawg, nws nyiam tuaj kib kua txob tas tuav, nws nyiam tuav kua txob xwb. Ces yog tias leej twg ho yuav ua lab qhaub piaj fawm na yom, yuav tsum tau ntsia ntawm no pais ua thiaj paub ua na. Thaum koj kib cov no nkig nkig lawm koj muab zom tau mos mos ntawd yom, ces kuv yuav qhia me ntsis rau nej coj mus ua thaum nej yuav kib cov roj na. Nej tso cov roj kom kub kub yom, kom nws txhob ncho pa lawm ces nej cia muab kiag kua txob ntawd tso hauv yom, pab mas li 1 nas this, 1 nas this xwb ces nej muab tsaws tawm na, nej muab tsaws tawm ces yog tias nej nyiam roj ntau ces cov roj nws nyob nws, yog nej tias nej tsis nyiam cov roj ntau ces nej muab cov kua txob taug lawm yom, ces nej mam li muab ib txhia roj qi cia los lawm. Ces ua lawm cov kua txob ntxim ntxim qab. Yog leej twg tsis txawj ua yom, ua lawm cov kua txob kub kub nyiag dub nciab kuj tsis ntxim qab thiab. Kua txob no tab sis yeej yog ib yam ua nyuaj tshaj plaws li thiab na. Kib yog no tas tshuav ib yam ntxiv thiab los? Tau ka. Li ntawd na yom, ces zaum no tau lawm thiab ces ua li kuv qhia nej ntawd na, yog peb coj pais zom tas yog peb coj los kib ua li cov tag kuv tsom rau nej saib saib ntawd xwb yom, ces leej twg ho xav paub xav pom no los kom tiv tam rau kuv thiab thiaj li pom thiaj li paub hais tias kuv txhua txhua daim khiv video, kuv txhua txhua daim khiv video na yom, nej thiaj li yuav pom thiab yuav paub hais tias peb nyiam mus rau yam twg na yom. Es leej twg pom ces pab kom like kom share rau Maiv Sib Laws thiab na.